Güneş, Karadeniz'in hırçın sularının üzerinde son parıltılarını bırakırken yerini derin ve kadifemsi bir laciverte bırakır. Kıyı boyu uzanan o keskin ve vakur kayalıklar, yüzyıllardır süregelen dalga darbeleriyle yontulmuş birer doğal heykel gibi kıyı hattını selamlar. Denizin kıyıya vuruşu burada bir gürültü değil, coğrafyanın kendi kendine mırıldandığı ve sonu gelmeyen eski bir şarkıdır. Sahildeki siyah ve gri renkli, suyla pürüzsüzleşmiş çakıl taşları, suyun her çekilişinde birbirine çarparak tok ve huzurlu bir ses çıkarır. Bu ses, kıyı hattı boyunca kilometrelerce uzanır ve denizin derinliklerinden gelen bir nefes gibi sahile yayılır. Hava, iyot, yosun ve yaklaşan akşamın serinliğiyle ağırlaşmıştır. Nem, görünmez ve yumuşak bir örtü gibi sahil kasabalarının, küçük limanların ve uykulu evlerin üzerine çöker. Limanda bağlı duran ahşap takalar, suyun hafif salınımıyla usulca gıcırdayarak gecenin sükunetine eşlik eder. Denizin ortasında çok uzaklarda bir fenerin ışığı düzenli aralıklarla yanıp söner. O ışık, karanlığın içindeki tek sabit ve güven verici noktadır. Kıyıdan bakıldığında denizle gökyüzü ufuk çizgisinde birbirine karışır. Hangisinin su, hangisinin boşluk olduğu belirsizleşir. Kıyıdan iç kısımlara doğru ilerledikçe coğrafya aniden dikleşir ve sertleşir. Dağlar sanki denizi korumak istercesine hemen sahilin ardından göğe doğru yükselir. Bu dağların dik yamaçları dünyanın en yoğun ve en derin yeşiline ev sahipliği yapar. Burası, devasa ladinlerin, heybetli gürgenlerin ve yaşlı kestane ağaçlarının hüküm sürdüğü kadim bir krallıktır. Ağaçların gövdeleri, Karadeniz'in hiç eksik olmayan neminden dolayı kalın ve yumuşak bir yosun tabakasıyla kaplanmıştır. Bu yosunlar, ormanın sesini emen ve dünyayı sessize alan doğal bir yalıtım sağlar. Ormanın derinliklerinde sık yaprakların arasından süzülmeye çalışan ışık hüzmeleri çoğu zaman toprağa ulaşamaz. Bir anda soğutur ve her şeyi gri bir tülün arkasına gizler. Sonra damlalar büyür, ahşap evlerin saçaklarına, geniş yapraklı bitkilere ve toprağa çarparak ritmik ve hipnotik bir melodi oluşturur. Yağmur başladığında hayat yavaşça içeriye, sıcaklığın yanına çekilir. Evlerin içindeki o eski ve güven veren kestane ağacı kokusu, dışarıdaki yağmurun teze nemiyle birleşir. Odalarda köşede duran döküm bir kuzine sobasının içinde ökö odunları yanar. Odunlar yanarken ara sıra küçük patlamalarla çıtırdar ve dışarıdaki yağmurun ritmine eşlik eder. Sobanın üzerindeki çaydanlıkta ağır ağır demlenen çayın buğası odanın her köşesine yayılır. Pencere camlarından süzülen su damlaları dışarıdaki yeşil ve puslu dünyayı bulanık bir tabloya dönüştürür. Dışarısı ne kadar ıslak, ne kadar hırçın ve ne kadar sisli olursa olsun, bu çatının altındaki durgunluk ve sükunet hiçbir zaman değişmez. Her şey tam da olması gerektiği gibi, olması gerektiği yerde durur. Gece çöktüğünde ise Karadeniz dağları devasa birer dev gibi karanlığın içine gömülür. Sahil şeridindeki şehirlerin ışıkları çok uzakta, vadilerin en dibinde birer yıldız kümesi gibi zayıfça parlar. Yukarıda, yaylalardaysa gökyüzü insana yeryüzünden daha yakındır. Eğer rüzgar sisi dağıtırsa, Samanyolu'nun o uçsuz bucaksız ve puslu yolu tüm ihtişamıyla başucunda belirir. Hava iyice soğur, rüzgar ağaçların arasından ıslık çalarak geçip vadinin en derin ve en karanlık noktalarına doğru süzülür. Artık ne denizin laciverti ne de ormanın yeşili çeçilebilir. Sadece sesler kalır. Uzaklardan gelen bir şelalenin uğultusu, rüzgarın vadideki yankısı ve ahşap evin tahtalarının gece soğuğunda hafifçe esneyip yerine oturması. Doğanın kalbi yavaş, emin ve dingin bir tempoda atmaya devam eder. Bu karanlık, içinde hiçbir huzursuzluk barındırmayan ve her şeyi saralan bir koruyucu örtüdür. Bütün bu devasa coğrafya, bulutların, sisin ve yıldızların altında sessiz, derin ve sonsuz bir uykuya teslim olur. Gecenin en kuytu saati, gece soğuğuyla beraber daha yavaş akar. Yapraklar kıpırdamaz, rüzgar vadinin en dibine çekilip uykuya dalar. Karadeniz'in bu kadim coğrafyası, taş köprüleriyle, sisli yaylalarıyla ve devasa ormanlarıyla artık tamamen uykunun kollarındadır.
Yıldızlar, bulutlar denizinin üzerinde yavaşça yer değiştirirken, zaman sonsuz bir döngü içinde odalarda köşede duran döküm bir kuzine sobasının içinde ökö odunları yanar. Odunlar yanarken ara sıra küçük patlamalarla çıtırdar ve dışarıdaki yağmurun ritmine eşlik eder. Sobanın üzerindeki çaydanlıkta ağır ağır demlenen çayın buğası odanın her köşesine yayılır. Pencere camlarından süzülen su damlaları dışarıdaki yeşil ve puslu dünyayı bulanık bir tabloya dönüştürür. Dışarısı ne kadar ıslak, ne kadar hırçın ve ne kadar sisli olursa olsun, bu çatının altındaki durgunluk ve sükunet hiçbir zaman değişmez. Her şey tam da olması gerektiği gibi, olması gerektiği yerde durur. Gece çöktüğünde ise Karadeniz dağları devasa birer dev gibi karanlığın içine gömülür. Sahil şeridindeki şehirlerin ışıkları çok uzakta, vadilerin en dibinde birer yıldız kümesi gibi zayıfça parlar. Yukarıda, yaylalardaysa gökyüzü insana yeryüzünden daha yakındır. Eğer rüzgar sisi dağıtırsa, Samanyolu'nun o uçsuz bucaksız ve puslu yolu tüm ihtişamıyla başucunda belirir. Hava iyice soğur, rüzgar ağaçların arasından ıslık çalarak geçip vadinin en derin ve en karanlık noktalarına doğru süzülür. Artık ne denizin laciverti ne de ormanın yeşili çekilebilir. Sadece sesler kalır. Uzaklardan gelen bir şelalenin uğultusu, rüzgarın vadideki yankısı ve ahşap evin tahtalarının gece soğuğunda hafifçe esneyip yerine oturması. Doğanın kalbi yavaş, emin ve dingin bir tempoda atmaya devam eder. Bu karanlık, içinde hiçbir huzursuzluk barındırmayan ve her şeyi saralan bir koruyucu örtüdür. Bütün bu devasa coğrafya, bulutların, sisin ve yıldızların altında sessiz, derin ve sonsuz bir uykuya teslim olur. Gecenin en kuytu saatinde, bulutların üzerindeki o ıssız zirvelerde dünya tamamen farklı bir ritme bürünür. Dağların en yüksek noktalarında saklı duran buzul gölleri, yıldızların altında devasa birer ayna gibi gökyüzünü kucaklar. Suyun yüzeyi o kadar durgundur ki, hafifçe esen rüzgar bile bu gümüşi sessizliği bozmaya cesaret edemez. Göllerin kıyısındaki keskin kayalıklar, binlerce yıllık buzulların bıraktığı izlerle doludur ve bu izler gecenin loş ışığında geçmişin fısıltılarını taşır. Vadi tabanlarından yukarı doğru süzülen serin hava, yükseklerdeki bodur bitkilerin ve yabani çiçeklerin üzerinden geçerken çok ince, neredeyse duyulmaz bir ıslık sesi çıkarır. Bu ıslık dağların kendi nefesidir. Orman sınırının bittiği o sarp yamaçlarda, eğrelti otları ve devasa yapraklı bitkiler nemin ağırlığıyla toprağa iyice yaklaşır. Toprağın derinliklerinden gelen o kadim koku, ıslak taşın, çürümüş ağaç kabuklarının ve taze yosunların karışımıdır. Bu koku coğrafyanın hafızasıdır ve gece boyunca her bir ağaç gövdesine usulca siner. Yamaçlara asılı duran serenderlerin ahşap direkleri, rüzgarın her hamlesinde çok derinden gelen bir esneme sesi çıkarır. Bu ses, yapay bir gürültüden ziyade, yaşayan bir organizmanın yavaşlayan kalp atışı gibidir. Taş duvarların arasına yuva yapmış olan küçük gece kuşları, kanatlarını usulca toplayıp bu absolut sükunete dahil olur. Zirvelerin en tepesinde, insanın bakmaya doyamadığı o sis denizi artık daha yoğundur. Bulutlar vadileri birer pamuk tarlası gibi doldururken, sadece en sarp tepeler bu beyazlığın üzerinde dimdik durmaya devam eder. Burası, dünyanın gürültüsünden tamamen kopmuş bir adadır. Gece yarısının o ağır ve huzurlu sessizliği, Kaçkarların en kuytu bucağına kadar yayılır. Uzaklardan, çok uzaklardan gelen bir çığın yankısı ya da bir buzulun hafifçe çatlaması, bu onsuz dinginliğin içinde tek canlılık belirtisidir. Hava o kadar temiz ve o kadar soğuktur ki, alınan her nefes, zihnin en derin köşelerini bile berraklaştırır. Şimdi her şey durmuştur. Dereler gece soğuğuyla beraber daha yavaş akar. Yapraklar kıpırdamaz, rüzgar vadinin en dibine çekilip uykuya dalar. Karadeniz'in bu kadim coğrafyası, taş köprüleriyle, sisli yaylalarıyla ve devasa ormanlarıyla artık tamamen uykunun kollarındadır. Yıldızlar, bulutlar denizinin üzerinde yavaşça yer değiştirirken, zaman sonsuz bir döngü içinde eriyip gider. Karanlık, tepelerin üzerinde iyice koyulaşır ve koruyucu bir el gibi tüm tabiatın üzerine kapanır.
Doğa kendi derinliğinde huzur bulur, dağlar sessizleşir, vadiler durulur ve koca bir coğrafya bulutların arasında sonsuz bir sükunete emanet edilir. Bir anda soğutur ve her şeyi gri bir tülün arkasına gizler. Sonra damlalar büyür, ahşap evlerin saçaklarına, geniş yapraklı bitkilere ve toprağa çarparak ritmik ve hipnotik bir melodi oluşturur. Yağmur başladığında hayat yavaşça içeriye, sıcaklığın yanına çekilir. Evlerin içindeki o eski ve güven veren kestane ağacı kokusu dışarıdaki yağmurun teze nemiyle birleşir. Odalarda köşede duran döküm bir kuzine sobasının içinde ökö odunları yanar. Odunlar yanarken ara sıra küçük patlamalarla çıtırdar ve dışarıdaki yağmurun ritmine eşlik eder. Sobanın üzerindeki çaydanlıkta ağır ağır demlenen çayın buğası odanın her köşesine yayılır. Pencere camlarından süzülen su damlaları dışarıdaki yeşil ve puslu dünyayı bulanık bir tabloya dönüştürür. Dışarısı ne kadar ıslak, ne kadar hırçın ve ne kadar sisli olursa olsun, bu çatının altındaki durgunluk ve sükunet hiçbir zaman değişmez. Her şey tam da olması gerektiği gibi, olması gerektiği yerde durur. Gece çöktüğünde ise Karadeniz dağları devasa birer dev gibi karanlığın içine gömülür. Sahil şeridindeki şehirlerin ışıkları çok uzakta, vadilerin en dibinde birer yıldız kümesi gibi zayıfça parlar. Yukarıda, yaylalardaysa gökyüzü insana yeryüzünden daha yakındır. Eğer rüzgar sisi dağıtırsa, Samanyolu'nun o uçsuz bucaksız ve puslu yolu tüm ihtişamıyla başucunda belirir. Hava iyice soğur, rüzgar ağaçların arasından ıslık çalarak geçip vadinin en derin ve en karanlık noktalarına doğru süzülür. Artık ne denizin laciverti ne de ormanın yeşili çekilebilir. Sadece sesler kalır. Uzaklardan gelen bir şelalenin uğultusu, rüzgarın vadideki yankısı ve ahşap evin tahtalarının gece soğuğunda hafifçe esneyip yerine oturması. Doğanın kalbi yavaş, emin ve dingin bir tempoda atmaya devam eder. Bu karanlık, içinde hiçbir huzursuzluk barındırmayan ve her şeyi saralan bir koruyucu örtüdür. Bütün bu devasa coğrafya, bulutların, sisin ve yıldızların altında sessiz, derin ve sonsuz bir uykuya teslim olur. Gecenin en kuytu saatinde Güneş, Karadeniz'in hırçın sularının üzerinde son parıltılarını bırakırken yerini derin ve kadifemsi bir laciverte bırakır. Kıyı boyu uzanan o keskin ve vakur kayalıklar, yüzyıllardır süregelen dalga darbeleriyle yontulmuş birer doğal heykel gibi kıyı hattını selamlar. Denizin kıyıya vuruşu burada bir gürültü değil, coğrafyanın kendi kendine mırıldandığı ve sonu gelmeyen eski bir şarkıdır. Sahildeki siyah ve gri renkli, suyla pürüzsüzleşmiş çakıl taşları, suyun her çekilişinde birbirine çarparak tok ve huzurlu bir ses çıkarır. Bu ses, kıyı hattı boyunca kilometrelerce uzanır ve denizin derinliklerinden gelen bir nefes gibi sahile yayılır. Hava, iyot, yosun ve yaklaşan akşamın serinliğiyle ağırlaşmıştır. Nem, görünmez ve yumuşak bir örtü gibi sahil kasabalarının, küçük limanların ve uykulu evlerin üzerine çöker. Limanda bağlı duran ahşap takalar, suyun hafif salınımıyla usulca gıcırdayarak gecenin sükunetine eşlik eder. Denizin ortasında çok uzaklarda bir fenerin ışığı düzenli aralıklarla yanıp söner. O ışık, karanlığın içindeki tek sabit ve güven verici noktadır. Kıyıdan bakıldığında denizle gökyüzü ufuk çizgisinde birbirine karışır. Hangisinin su, hangisinin boşluk olduğu belirsizleşir. Kıyıdan iç kısımlara doğru ilerledikçe coğrafya aniden dikleşir ve sertleşir. Dağlar sanki denizi korumak istercesine hemen sahilin ardından göğe doğru yükselir. Bu dağların dik yamaçları, dünyanın en yoğun ve en derin yeşiline ev sahipliği yapar. Burası, devasa ladinlerin, heybetli gürgenlerin ve yaşlı kestane ağaçlarının hüküm sürdüğü kadim bir krallıktır. Ağaçların gövdeleri, Karadeniz'in hiç eksik olmayan neminden dolayı kalın ve yumuşak bir yosun tabakasıyla kaplanmıştır. Bu yosunlar, ormanın sesini emen ve dünyayı sessize alan doğal bir yalıtım sağlar. Ormanın derinliklerinde sık yaprakların arasından